Tayemmat: D acu i k-yuɣen akka a mmi, tenhewwaleḍ irkelli, d lxir kan. Mmi-s: Ugadeɣ ad m-d-iniɣ a yemma ad terfuḍ fell-i. Tayemmat: Ini-d kan a mmi, imi ur d-tenniḍ ara i yemma-k iwumi ara d-tiniḍ? Mmi-s: Bɣiɣ ad m-iniɣ a yemma, atan ad neṭṭef taflukt nekk d yimdukal-iw, ad nerr gemmaḍ akkin. Tayemmat tcerreg tasa-s: Annaɣ a mmi ala, ugadeɣ lebḥer ad ken-yečč, annaɣ a mmi qqim zdat ad k-waliɣ. Mmi-s: Ala a yemma, aql-in neṭleɣ d amuddir dagi. Ilaq-iyi ad rreɣ gemmaḍ akkin, i wakken ad idireɣ temẓi-iw, ad idireɣ tayri, ad sɛuɣ tadrimt, ad cbuɣ irkel ilmeẓyen n ddunit i merra. Tayemmat: Ala a mmi, yekukra-d wul-iw. Ugadeɣ, ugadeɣ ad k-yečč lebḥer, ur ttɛawadeɣ ara ad k-waliɣ. Ala a yemma, ččar ul-im d asirem, ad zegreɣ akkin, ad sɛuɣ tadrimt, ad am-ttceggiɛeɣ, ad d-ttaseɣ, ad tferḥeḍ s mmi-m. Tebɣiḍ-iyi tudert am tagi? Tayemmat tettru: Annaɣ a mmi, ur k-bɣiɣ ara akka, meɛna bɣiɣ ad k-waliɣ zdat wallen-iw, bɣiɣ ad k-waliɣ d isli, ad ḥeḍreɣ i zzwaǧ-ik, ad ḥeḍreɣ i warraw n warraw-ik. Mmi-s: Ala a mmi, kulci yeshel ɣer Rebbi. Aqcic yeṭṭef taflukt netta d yimdukal-is, wwḍen ar tlemmast, tenneqlab teflukt-nni, yenneqlab usirem, imeṭṭawen n tyemmat ddan yid-s, kecmen zren ddaw waman. Ar melmi ara teḍru akka d ilmeẓyen-nneɣ? Tabɣest, tabɣest i twaculin.